Really? Thank you. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. M be ali kontoŋ na, ali toolu aniŋ ali kontoŋo, moo be daa wo daa, m be ali kontoŋ na kotenke. Ka ali bisimila muta. Anduŋ ntolu be faamoo doo kunnayaamoo muta kono, ɲiŋ wo maŋ right at all, police wo ye moo muta, daamiŋ ye a loŋ ko a family faŋo, wo moo maŋ a loŋ ko a be mintoo le. Though we have the information that a be PIU, sorry, anti-crime fonkoolu to, though ŋa wo information wo soto le, but bii somandaa na manager taata jee le, aniŋ Sheriff ka taa moo doolu ka taa puru ye a loŋ ko meŋ ye a tinna Pa Modou ye a muta wala meŋ ye a tinna ko ɲiŋ laali. Anyway, i ka find. And wo maŋ ɲaŋ. So at least, hani a tara kuu bi jee, hani a tara like a ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, I think it's our right puru ŋa a loŋ meŋ be keriŋ. Because moo ye moo muta wo ɲaama, lawfully, i ye a bula office to, i ye a samba dulaa meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ a be living jee ɲaameŋ faŋo. So, m be meŋ fo la moolu ye, wo lemu at the moment, ka a fo ali ye Pa Modou mu journalist le ti, a maŋ ke criminal ti. Because ntolu ye a loŋ ne jumaa lemu criminal ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa a loŋ ne jumaa lemu criminal ti, ŋa a loŋ ne jumaa le ka n na feŋolu suuɲaa, ŋa a loŋ ne jumaa le ka m batandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari moo bee ye a loŋ ne ko, anduŋ a seneyaata moo bee ma ko, Pa Modou mu journalist le ti, anduŋ journalist meŋ a dookuwo seneyaata a ma le, anduŋ a laata a faŋo la le ko a ka feŋ feŋ ke, a ko a ka a ke kuu le. Woto m baadiŋo, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ nte niyo faa, a maŋ kontaani at all. So at least, niŋ a tara Pa Modou ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, let them come out and say, Pa Modou ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Pa Modou ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ. I ye moolu fahamundi, comme like Pa Modou ka a ke ɲaamiŋ. Niŋ kuu keta doroŋ, Mansakundaa la karoo la, wo moolu individual la karoo la, wala any other places. A ka finti moolu ka naa a fo ko kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari keta teŋ, woto itolu fanaŋ maŋ ɲanta sila la. I maŋ ɲanta ka sila at all ka a fo ko, ok, i ye Pa Modou arrest le. Haa, but i maŋ ɲanta ka sila ka a fo ko, itolu fanaŋ maŋ ɲanta ka sila ka information wo siyaa ka a yitandi moolu la ko Pa Modou ye ɲiŋ ne ke. Anduŋ ŋa a muta ɲiŋ daliiloo le kamma. Woto Gambianolu, saayiŋ na kuu be m buloo kono. Na kuu be m buloo kono le, this is the right time puru ŋa wuli. Because it's unlawful i ye moo detain, i ye naa i ye moo arrest a la office-oo to, i ye a samba dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko no one even know where he is. Fo n ka a moyi ɲaamiŋ ko a be anti-crime le, anduŋ wo anti-crime taata jee le, ŋa realize ko i ka a fo moolu ye ko a maŋ tara jee, a la family taata jee le, i ko i lafita ka a je le, i ko hani i ko i te Pa Modou je la, a maŋ tara ɲiŋ dulaa kaari, a be ɲiŋ dulaa kaari le. At least i ye tooɲaa fo moolu ye de. I ɲanta ka tooɲaa fo moolu ye le. Wala niŋ i ye a tara i maŋ haaɲi ka tooɲaa fo, i ye a muta muŋ na, i ye a file, i ye a samba court. At least wo be kuwolu bee sooneyandi la le. Niŋ a tara a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko it is unlawful, Gambia luwaa be looriŋ ntolu le ye. Gambia luwaa a be looriŋ ntolu le ye, a maŋ tara looriŋ Pa Modou ye, a maŋ tara looriŋ moo doo ye, a maŋ tara looriŋ nte ye, a be looriŋ moo bee le ye, a be looriŋ banku diŋolu muumee le ye. So by right, niŋ kuu keta, i ye Pa Modou muta for almost 24 hours a be i buloo kono jee, moo maŋ a laa to, this is the right time puru ntolu bee finti ŋa a fo ko Operation Free Pa Modou. Ŋa ko excuse ŋa loŋ na is been aniŋ meŋ na radio shut down. Because hani Pa Modou taa maŋ radio is true. But moolu le dookuwo laa a ye. Minnu be wolu taa la muntoo le, wo fanaŋ kuumaayaata baake le. Woto m baadiŋolu, ntolu lemu Gambianoo ti, anduŋ ntolu dammaa le si ɲiŋ kuwo ke la noo puru ɲiŋ ka ko, we have our freedom. We have our freedom. Freedom is necessary puru ŋa a soto. N kana m batu fo kuwolu ye tiɲaa, ŋa naa sii ŋa a fo ko haa, a keta teŋ ne, let us not even waste time. Moo ti meŋ ye a loŋ ko Pa Modou maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko he is the rest. Pa Modou mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a loota Gambianolu ye, Gambianolu la right fight, ka faŋo naati, ka information naati moolu ye at doorstep, especially fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko i buka teleelu jiibee noo, fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko i buka duŋ noo Facebook puru i ye kuwolu kisi kisi ka a loŋ meŋ be jee. Niŋ ali ye a jiibee, media house jumaa le be jaŋ meŋ ye a loŋ Gambia jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka kibaaroolu fintindi ko Pa Modou ka a fintindi ɲaamiŋ? Woto ali la right loŋ ka a loŋ meŋ be bankoo kaŋ. Ali la right loŋ puru ali ye a loŋ meŋ be keeriŋ ali la bankoo kono. It's your right. Because ntolu bee a loŋ na mansakundaa mu siŋ saba le ti. The executive, the judiciary, aniŋ parliament la dulaa doo to. But niŋ a tara doo be laa la jee, wo lemu journalistolu ti. Woto journalists should be respected in this country. Aniŋ ŋa tara ŋa journalistolu respect, ŋa i bula i ye i la dookuwo ke. First time a maŋ tara Gambia baŋ? First time a maŋ tara Gambia baŋ? Gambia diŋ kiliŋ finti. Because alitolu meŋ ka a fo ko maŋ ke journalistoo ti, ntolu bee ɲaa je le Pa Modou ye almost all everybody le kumandi. Naa naŋ ka moolu interview ka a yitandi bankoo a be ɲaadii le, aniŋ a je ɲaadii le. Ɲiŋ bankoo hani bii, a be diboo le kono de. Anduŋ diboo meŋ kono, dona so diboo meŋ bondi noo. M maŋ ɲaŋ na loo la ŋa outside people batu i ye naa naŋ puru i ye moolu bondi ɲiŋ bataa kono. M be bataa miŋ kono, m faŋo si m faŋo bondi noo a kono le. Gambia be bataa miŋ kono, saayiŋ saayiŋ teŋ teŋ teŋ, ntolu faŋo si m faŋo bondi noo a kono le, without even waiting outside people puru i ye naa i ye interfere na own problemoo to. Niŋ a tara everything m be loo la puru outside people ye naa naŋ, puru i ye naa naŋ i ye interfere na problemolu to, then what is the essence of our independence? Wo le mu n na ɲininkaaroo ti. What is the essence of our independence? Niŋ a tara kuu wo kuu m be a tu la international body le buloo kono, then what is the essence of our independence? Ŋa independence fight le puru ɲiŋ ŋa m bankoo, ŋa m faŋo soto. To be able to move from one place to another. Free movement wo ye ke. Moo wo moo miŋ diyaata i ye, i ye a fo naata to. tooɲaa le mu. I ye loo tooɲaa kaŋ. Woto Pa Modou should be free. Pa Modou should be free. Niŋ moo jamaa ka a fo ko haa, Pa Modou maŋ ke feŋ ti. Niŋ a maŋ ke feŋ ti, ite meŋ feŋ ti, ite kuu ke. Wo le kummaayaata. Aniŋ naafikiyaa bula, mooriyaa bula, miŋ maŋ ke wo fo, miŋ keta wo fo. A keta tooɲaa la, i ye fondinkewolu lamoyi, i ye a jiibee how they feel at all. Fondinke jamaalu bi jee, they are not happy with this. Aniŋ bii Brikama is very lonely, aniŋ minnu ye a loŋ ko i ka radio lamoyi, they are very lonely. They need the radio back, hani a tara feŋ te jee. They need the radio. Aniŋ ŋa lamoyi ɲiŋ doŋol, aniŋ ŋa lamoyi ɲiŋ fondinkewolu minnu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ kunnuŋ Pa Modou la, biriŋ i ye Pa Modou arrest. N be ali se a jiibee noo le fanaŋ. N baadiŋ, ntolu le ɲiŋ moyi ɲoo la, ntolu bee le ɲiŋ moyi ɲoo la. Anduŋ Pa Modou la taa, ka taa, n se a fo ali ye, Pa Modou is very respectful person. Niŋ a tara Pa Modou mu moo ti miŋ ye a loŋ ko he is disrespect to this country, police disrespect le. Bari biriŋ policeolu naata, i ko a ye ko n suulata i la le. A ko i ye problème te jee, n bi taa la le. Anduŋ luckily a maŋ fiti buloo kono fo a taata, a faŋo jii. A ko fansoolu ko hani moo maŋ kele, hani moo maŋ a daa ke jee. But ntolu be ko Pa Modou is doing well. We need a journalist like Pa Modou Bojang. We really need a journalist like Pa Modou Bojang. Journalist o miŋ ka muta ko Pa Modou Bojang, wolu doroŋ ne se Gambia bondi noo kuwolu, ka kuwolu bondi moolu ɲaamoo kono. So I think this is the right time puru ŋa wuli ŋa ɲaa yele. Let us stand up for justice and say, you know, a kuwo faŋo dimita le, a dimita le, to be honest. I ye moo bondi a la dimbaayaa kunto, i ye moo bondi a la staffolu kunto. Nama number two, i ye a bondi a la staffolu kunto. Number two, i ye a deny ko ali maŋ a fo a ye ko, this is the reason why n be a la. Aniŋ a ye press kumandi, moo maŋ soto miŋ be a fo la, ntolu le Pa Modou kii puru n ka a fo ko i ye a arrest. N ko bii n na kibaaroo moyi le ko Minister of Communication ko, a maŋ semboo dii moo la puru i ye taa i ye Pa Modou la radio shut down. Then why now? So I think this is our right, and it is our right to stand up puru n be finti moolu ko Pa Modou should be free. Pa Modou deserve to be free. A maŋ moolu feŋ suuɲaa, a maŋ moo bandi, a maŋ wuli a la moo kaŋ, a maŋ kuu ke miŋ ye a loŋ ko moolu toora la. Pa Modou maŋ tara ɲiŋ dookuwo ke kaŋ puru ɲiŋ kamma ko puru moolu se a recommend. A be a ke kaŋ puru Gambia ye bo diboo kono doroŋ. Puru Gambia ye bo kuu kono miŋ ye a loŋ ko n be detoo miŋ kono, puru n se bo detoo ɲiŋ kono. This is the reason of why Pa Modou is doing all these things. But hey, n se a fo ali ye, ali ye Home Digital le shut down de. But miŋ be keeriŋ wo maŋ shut down. Ali ye Home Digital le shut down. But moolu la fo kumoo, ali te wo shut down noo la. Ali nene te wo shut down noo la. Let's do something. Gambianoo, ɲiŋ balafaa warata le. A balafaa warata le. We said we are independent. But independent ɲiŋ faŋ m buka a je noo, because moolu buka i la right fight noo, i lafita ka a fight ɲaamiŋ. Moolu maŋ haaɲi puru ka i la right faŋ express in this country. Aniŋ n ko m be democracy le kono. So, woto democracy nafaa le, democracy le, democracy le, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Fo ɲiŋ democracy be safeeriŋ ne doroŋ ko haa democracy, but people will not express. My friend, my brothers and sisters, it is our collective right to come together. Ŋa ɲiŋ baŋ Gambia samba ɲaato. Ɲiŋ Gambia te taa noo la, ɲiŋ Gambia te taa noo la ɲaato niŋ ntolu bee maŋ buloo kafu ɲoo kaŋ. Ntolu bee ke kiliŋ ti puru ɲiŋ kamba ko ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. So, aniŋ ŋa kata baake, ŋa m miira de. Ŋa m miira kuu jamaa le fota ɲiŋ bankoo la kuwo la. Kuu jamaa jamaa le fota ɲiŋ bankoo la kuwo la. Anduŋ a sunta jumaa le la? A sunta Gambianoolu faŋo le la. Woto ntolu Gambianoolu hani bii, it is our right to stand up for what is right. I'm not against of anybody here, but n ka miŋ yitandi ali la wo le ɲiŋ ti ko, ntolu lem kiliŋ ti, ntolu lem baa kiliŋ faa kiliŋ ti, miŋ te diyaa la i ye, kana wo ke doo la. Family maanoo lem Pa Modou ti, anduŋ a ye dimbaayaalu soto le fanaŋ. So niŋ i ye wo sindi dulaa kiliŋ, i ye a la kuu jamaa le tiɲaa. I ye a la kuu jamaa le tiɲaa de. Moolu be a fo kaŋ haa, moo maŋ ɲaŋ na diyaamu la, niŋ i diyaamuta i be i soroŋ na le, i be miŋ kaŋ, miŋ be ke la a ye ke. Sonondiroo maŋ foloo Pa Modou la de, a naata labaŋ na a la de. Bari niŋ i be moo soroŋ na fanaŋ, a soroŋ tooɲaa kaŋ, i ye sii i ye i la baloo muta. Woto ka a fo ali ye bii m be naa la, n niŋ Fadera be naa la jaŋ ne bii, m be programme doo soto la ali ye. If possible, 8 o'clock to 9 o'clock, m be naa la jaŋ ne kotenke. N niŋ ali ye tara taa kaŋ live. Technician o nafita Fuaria play n ye domandiŋ. Puru n niŋ ali ye ŋa m foɲindi domandiŋ. Fuaria play n ye. Fokoleyaa. I te ɲoŋ feŋ jawo. Sorry. Sotobaliyaa, maybe sotobaliyaa le fanaŋ ye a tinna i ye Pa Modou muta. Hey, ka a yitandi ali la kotenke, ka a yitandi ali la, ali la ɲantoo mu ali la ɲantoo le ti. Your right is your right. Fondinkeelu, ali be bataariŋ ne de. Ali be bataariŋ ne, dookuu maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, college muŋ ye a loŋ ko it was free, moolu ka wo faŋo joo le bii. Woto niŋ moolu jiita grade 12, minnu ye a loŋ ko i maŋ a soto, i be ke la ɲaadii le? Modou ka ɲiŋ siifaa le advocate. A ka siifaa le advocate ko we have moolu minnu ye a loŋ ko i ka jele Pa Modou la. I ka a fo ko haa, Okay, it's right, it's right, it's right, it's right. Bii a mu London, ko so, ɲiŋ toŋ de. Bii niŋ i jalita Pa Modou la, i jalita a la kooroo la, ko somakooroo be ite fanaŋ na bundaa to. N kana jali ɲoo la kooroo la. N kana jali ɲoo la kooroo la. Bii ate lom, bari soodoo lom. Anduŋ ɲiŋ moolu, bari ŋa kuma fo le. For example, fo 3 years jot na le baŋ, fo 5 years jot na le baŋ, fo 100 years jot na le baŋ. Bari nte moo bee la interest mu miŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo ye kayiroo soto. Ŋa a moyi wo lom tooɲaa ti. Hani na president saayiŋ teŋ niŋ i ye a ɲininkaa, muŋ ne mu i la daliiloo ti puru i ye sii jaŋ, a be a fo la ko n nafa ka dookuwo le ke. Nte miŋ be siiriŋ jaŋ, n be lafiriŋ kayiroo la. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be siiriŋ, ali be jiibee kaŋ, atelu fanaŋ be lafiriŋ bankoo la tankoo la. Moo wo moo be siiriŋ jaŋ, moo maŋ a duwaa puru i ye saasaa. Moo maŋ a duwaa kuu jawoo ye keeyaa. Moo maŋ a duwaa. Moo la duwaa mu miŋ ti wo le ŋa peace soto, ŋa kayiroo soto n na bundaa to. Bari bii, niŋ ŋa ɲoo la kooroo je doroŋ, wo le ka ke ntelu la jelitoo ti. Not mind masiiba jawoo fanaŋ be looriŋ i ye i ɲaato. Ŋa ŋana ɲoo yaa ɲoo la de. We all fight it together, and then ŋa reason soto why we are doing things. Wo kummaayaata baake le. Woto Pa Modou la arrest niŋ a tara kuu le be a kooma, i ye a fo moolu ye ɲiŋ ne be a kooma. Hani ntolu miŋ be siiriŋ, ntolu Pa Modou arrest. No, moolu maŋ a loŋ muŋ ne ye faŋ arrest. Nobody is aware of that. Bari i ye moo muta unlawfully, a ye a yitandi a la ŋa i muta ɲiŋ ne kamma. A ye a yitandi a la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Wo le naa ŋa i muta. Wo le fanaŋ ye a tinna m be sindi la ɲiŋ dulaa kaari. Moolu fanaŋ si a loŋ wo ɲaama ko ɲiŋ ne ye a tinna i ye Pa Modou muta. Bari i ye moo muta, i taata i siita i ye i deyi. Wo nafaa le? Luwaalu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, n kana luwaa muta, ŋa a muta, ŋa a ke n na bulu teeteelu to. An kana ɲiŋ luwaalu muta, ŋa a ke n na bulu teetee to. Nobody is above the law. Ɲiŋ luwaalu ntolu ŋa a dadaa miŋ kamma puru ŋa kayiroolu soto. So Pa Modou should not be detained for almost 24 hours. A tara i maŋ a fo moolu ye meŋ ye a tinna i ye a muta. Kiisisiroolu be keriŋ ɲaa wo ɲaa, bari bii feŋ maŋ fo de. Niŋ i taata kaari yaa, i ko kaari loŋ, niŋ i taata kaari yaa, i ko kaari loŋ, niŋ i taata kaari doo yaa, i ko doolu fanaŋ mu. Aniŋ ŋa a try, we find out why he is arrested. Bii faŋ Pa Modou maŋ ɲina ke laa ɲiŋ station o to, a maŋ ɲina ke laa jee faŋ. A maŋ ɲina ke laa jee, a tara moolu maŋ a la condition o loŋ. A maŋ ɲina ke laa jee, a tara moolu maŋ a loŋ meŋ na a ye miŋ ke. If possible, today is even Monday, bii mu teneŋo le ti. Bii mu teneŋo le ti, niŋ a tara a ye kuu ke, by right, i ɲanta ka fayilolu bee dadaa le from today, i ye a samba court. I ye a yitandi a la ko i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. A fanaŋ ye a la lawyer kumandi naŋ, a fo i ye ko, tooɲaa tooɲaa de, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, i ye a kuwo jiibee de, i ye a kuwo jiibee. Fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nteŋ. Ɲiŋ kuwo be laa la ɲaa wo ɲaa, ŋa a loŋ ko saayiŋ kuwolu be laa la tentiŋ ne. Bari ntolu bee be deeriŋ doroŋ. Woto minnu ye a loŋ ko i be jele kaŋ Pa Modou la, i si a loŋ ko i maŋ tara jele kaŋ Pa Modou la, bii ŋa Pa Modou taa la loŋ. Bari sooma miŋ taa be ke la, n maŋ wo loŋ de. Ŋa Pa Modou la taa moyi bii, ko i ye Pa Modou arrest le, i ye King FM la moolu fanaŋ arrest le. So Gambian journalistolu, aniŋ Gambia la mansakundaa, ali journalistolu buuɲaa, journalistolu le ka ali bondi kumpa kono. Journalistolu le ka a fo ali ye miŋ be keriŋ saatee doo to a tara ali maŋ a loŋ. Journalistolu ka dookuu jamaa le ke puru ɲiŋ kamma ko i ye kibaaroolu kendoo naati ali ye. Moo doolu faŋ ka a mira journalistiyaa mu wuliyaafoo le ti, a maŋ a tara wo nteŋ. Ite ka a moyi ɲaamiŋ, aniŋ i ka a interpret ɲaamiŋ, wo nteŋ. Journalistiyaa mu noble cause le ti, aniŋ Pa Modou ye wo feeling ne soto. Kono ŋa ɲininkaaroo ke ɲiŋ dulaa to ko, jumaa le ka Pa Modou joo? Jumaa le ka Pa Modou joo? Jumaa le ka kodoo dii Pa Modou la? Moo maŋ tara kodoo dii kaŋ Pa Modou la puru ɲiŋ kamma ka ɲiŋ ke. Pa Modou is struggling to make sure that Gambians have freedom. Pa Modou la radio, moo jelu le nafaa soto jee? Moo jelu le nafaa soto ɲiŋ Pa Modou la radio to? Ntolu be a loŋ na moo jelu le saasaata jee minnu ye a loŋ ko i murunta i taata Pa Modou yaa, i ko Pa Modou ye ko, n diŋo felentiŋ a maŋ kendeyaa. N diŋ kaari felentiŋ a maŋ kendeyaa. Moo jelu le taata tubaabu Pa Modou tooyaa la? Niŋ radio te nuŋ, moolu be a loŋ na ko kaari saasaata le fo i ye a maakoyi fo a taata tubaabuduu baŋ. Woto ŋa a mira niŋ a tara Pa Modou mu naafikoolu ti, walla Pa Modou mu wuloolu ti, woto a te wolu maakoyi la nuŋ. A te wolu maakoyi la jaŋ de. Moo jelu le ye heart problemoo soto jaŋ? Moo jelu le ye heart problemoo soto jaŋ, ɲiŋ kaŋ bankoo kaŋ jaŋ? I maŋ taa dulaa soto. I naata Pa Modou la yaa, fo Pa Modou leta doctoroo ti baŋ? Pa Modou maŋ ke doctor ti. Bari Pa Modou be atolu le ye, bankoo ye. Niŋ a maŋ tara nuŋ atolu bee ke la. Walla moolu si naa noo le, a si naa noo le faŋ, a fo kaari ko, i ko kaari ko a jusoo le ka a dimi, kodoo ye naa naŋ, a muta a faŋo buloo kono. Bari hani i ko Pa Modou ye koo, Pa Modou ye moo naati naŋ, a ko kaari maŋ kendeyaa, ali a maakoyi. Ate faŋo buka a la nomba dii la de, a buka a la nomba dii la, a fo ko ali kodoo kii n ye de, a ka a fo le ko ali taa GoFundMe, ali ye ɲiŋ kambaanoo maakoyi, walla ali ye ɲiŋ sunkutoo kaari maakoyi, walla kaari maakoyi, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ na. Banku kendoolu, banku diŋ kendoolu ka maa wo ɲaa. Nte meŋ be siiriŋ jaŋ, i ko i ka nte le threaten, haa, Lidi ye a muta, ite faŋo moolu be, n be i kisi kisi la le, ŋa i muta, ŋa i samba seedoo to, moolu te a loŋ na i be daamiŋ. I don't mind to be anywhere. I don't mind to be anywhere. Prison cell be ɲaa wo ɲaa, a maŋ n dikoosi. Hadama dinkuwolu kono i be laariŋ jee, moo buka taa i fee jee, moo buka taa i kaccandi jee. But at least prison felentiŋ, ntelu la ɲiŋ prison felentiŋ, miŋ ye a loŋ ko a si dibi ɲaa wo ɲaa, bari i ka moo je le, i ka moolu kumakaŋo moyi, i ka kunoolu kumakaŋo le. Bari ka tambi prison na. Bari ko wo le silence ta ka tambi fenkoo la prison na. Kaburoo le fanaŋ dibita prison ti. Feŋ maŋ dimi saayaa ti. Woto ŋa tooɲaa bambu. Niŋ n faata n na dinkuwolu si yele, niŋ n faata n si arijanoo soto. Ŋa ɲoo kanu. N kana jiibee kaari mu kiristiyanoo ti, kaari mu misilimoolu ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu kete tente seeroo ti. Wo maŋ ke Gambia la taa seeroo ti de. Ŋa Gambia loŋ miŋ na bii, wo lemu Gambia kunuŋ, Gambia kunuŋ maa ŋa a loŋ miŋ na, wo lemu moo bee kafu, ɲiŋ kuwo keta jaŋ doroŋ, niŋ kaari ye kuuliyoo soto, n bee taa jee, niŋ kaari ye ɲiŋ soto, n bee taa wo to, n bee kafu ɲoo kaŋ, n bee dookuwo ke a ɲaama. Woto Gambiyanoolu hani bii, a naata le ko ali ka jele Pa Modou le la. Pa Modou ye miŋ noo a la bankoo ye, moo jamaa bii ye i maa noo i la bankoo ye. Pa Modou ye moo jamaa le a wayandi, number one. A ye moo jamaa, a keta saaboo ti, a keta saaboo ti, ka moolu maakoyi ka i samba tubaabuduu, puru ɲiŋ kamma ko i ye jaara kendoo soto. Wo bee puru i ye good health soto, because a je le ko when there is life, there is hope. Haa? A ye a loŋ ne ko when there is life, there is hope. No life, no hope. No life, i be meŋ ne ke la? Moo faariŋo, moo nene ye a je la ka mamma sokora ye taama, walla sokora ye kuu ke a faŋo ye. N ka a je siiboolu le to. N ka a je siiboolu le to. Woto Pa Modou ye moo jamaa le life save jaŋ ne de, even though bii i ye a muta, i naŋ ka a try le, wo radio ɲiŋ ye a resume back. People are lonely. People are lonely. People want to hear what is going on. Kunuŋ ɲiŋ problemoo miŋ bee keta jaŋ, Samandaa, a maŋ kontaani at all with it. So why i be a muta la? A maŋ taa protest la. A maŋ a fo moo ye taa protest la. A ye moolu minnu ye protest organize, wo le keta 3 years jotna moolu ti. Wo 3 years jotna moolu, a ka i kumandi, a ka i kumandi a la miŋ be keriŋ, ka i ɲininkaa muŋ ne i be wo ke kaŋ. Fo ɲiŋ duu i la ɲentoo le mu baŋ puru i ye wo ke. Journalistoo la dookuwo mu wo le ti, my friend. So n baadiŋolu, fo ŋa hakkiloo tu de. Ŋa hakkiloo tu fo kumoolu to. Ŋa hakkiloo tu miŋ ke kaŋ, wo kummaayaata baake le. Nte VM, nte miŋ be siiriŋ ali ye jaŋ. Nte VM, nte miŋ be siiriŋ ali ye jaŋ, nte, I'm not really happy with it. Nte le ne maŋ sii Pa Modou la radio to ŋa politikoo discuss. I can raise up my hand up. Aniŋ n na lamoyirilaalu minnu ye a loŋ ko n na followers olu lemu. Moo le te sii la a fo ko haa, Musa nene ye politikoo discuss Pa Modou la programme, Pa Modou la radio to le. Moo wo moo be ɲiŋ radio to jaŋ, a bee maŋ ke politicien ti. Moo niŋ a la role lemu. Nte mu presenter le ti, anduŋ n ka kids programme le present. Anduŋ a ye dindiŋ jamaa le nafaa jaŋ, a ye dindiŋ jamaa le a wayandi jaŋ. A ye dindiŋ jamaa le kafundi ɲoo kaŋ jaŋ. Moolu ye wo loŋ ɲaadii le, i ye a loŋ turuŋ Pa Modou la radio le to. N maŋ tara kamfaariŋ de. Moo doolu be a fo la ko haa, n be wuuri kaŋ, I'm sorry for that. But niŋ a naata tooɲaa la, ŋa tooɲaa fo. And clear, i si a je moolu ye a moyi. Feŋ kana sawu moolu ma. Programme jamaa jamaalu bi jee, a ka ke Pamodoo radio le to. Wo bee buka ke politician diyaamoolu ti, my friend. So what is the reason behind ka Pamodoo la programme, ka Pamodoo la radio shut down? This is my question. Hey, ntolu bee ambition soto le, Pamodoo ye miŋ miira, moo jamaa ka a miira le. There are good citizens out there who are willing to help other people on the ground. But i te naa noo la because miŋ ne mu, still i ye a miira le ko moolu be live-riŋ ɲaamiŋ nuŋ, hani saayiŋ wo le be keriŋ. Anduŋ niŋ i ye a juubee, wo le be keriŋ. Ite ye right dii moo la, i ko moo ye ko haa, now you have freedom to express yourself. Miŋ ne mu democracy ti. But ntolu le Gambia jaŋ, ntolu ka a miira ko democracy le be keriŋ. There is no democracy de. Democracy maŋ tara jaŋ de. Fankuŋ, fankuŋ ne be jaŋ. Fankuŋ, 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 fankuŋ. Wo le be jaŋ. Woto n baadiŋolu, ali ŋa kata, ŋa n keekuwolu loŋ, ŋa n foolu kumoolu loŋ, n ka taa daamiŋ, aniŋ n na boori, n na fenti dulaa, ŋa wolu fanaŋ loŋ. Wo kuumaayaata baake le. Pamodoo mu journalistolu ti, this is the right time puru ntolu bee wuli, ŋa Pamodoo la right fight, a be daamiŋ, a ye bo jee, a la radio station o ɲiŋ, a ye muru a kaŋ peacefully, moolu ye dahaa, ate ye dahaa, mansakundaa ye dahaa, moo bee ye dahaa. Turn by turn play n ye baŋ. Niŋ i yeleta moo la kayiroo la, kooroo la, a ka donko i faŋo la kuŋo kaŋ, i kuŋo kaŋ. Duniyaa jaŋ kuu wo kuu a bee mu waatoo le ti, waatoo. Siyaata, a ko diyaamoo siyaata. Keloo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo bee lafita ka a make, bari a ɲoo keloo siyaata. Diyaamoo siyaata. Moo bee lafita ka a make, but a ɲoo keloo siyaata. Because i ye Pamodoo je le a ka rise, i ye Pamodoo je le a ka 1 point or 2 point, 3.4 soto a la miŋ be keriŋ, moo jamaa ka i lamoyi a la. Wo le ye a tinna saayiŋ, because of that jealousy, wo le ye a tinna i be a fight kaŋ. But moo te Pamodoo silence noo la de. Moo te Pamodoo, n ko DJ a repeat n ye baŋ. A repeat n ye, a repeat n ye. Ŋa ɲiŋ denkiloo lamoyi kuu ke, haa? Ɲaato noo ɲoo la kayiroo. Ɲaato noo ɲoo la kayiroo. Pamodoo must be free. You must be free. Because you fight for this country. Gambia noo, Gambia diyaata. Muna moo yaa i si a siti wo to baŋ? Moo yaa i si a siti wo to baŋ? Keloo siyaata. Moo bee lafita ka a make, but a ɲoo keloo siyaata. Diyaamoo siyaata. Keloo siyaata. Moo bee lafita ka a make, but a ɲoo keloo siyaata. Meŋ ye a tinna. Ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti de. Meŋ ye a tinna. Meŋ ye a tinna. Meŋ ye a tinna. Ok, DJ, abaraka. N be a fo la i ye abaraka for that moment. And then n be a fo la moo bee ye ko duniyaa, ntolu naŋ ka wasa le. Niŋ ŋa kaari je, kayiroo be a la bundaa to, let us embrace him with that love. Niŋ ŋa wo ke, m bee be kayiroo soto la le. But niŋ n ko m be ɲoo fight la all the time, niŋ n ko m be ɲoo fight la, wo ɲoo fight ɲiŋ faŋ, wo le ka a tinna faŋ, ite te a soto la, ate te a soto la. Haa, Wo ɲoo fayiriŋ ɲiŋ, wo le ka a tinna ite te a soto la, ate te a soto la. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ moo ye kayiroo soto, ite maŋ jele a fee i ŋaniyoo la. I maŋ jele a fee i ŋaniyoo la. Ite ka foo le, bari ate buka foo. Niŋ i ye moo jawuyaa because of a la kuu kendoo kamma, wo ka ite le batandi baake, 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 baake. A ka ite le batandi. Woto m be a fo la ali ye, bii 8 or 9 o'clock, niŋ Fadera be naa la jaŋ ne, n niŋ ali be kacaa la Freedom Hall, aniŋ meŋ ye a tinna i ye Home Digital, meŋ na i ye a soroŋ without telling us why. Kaatu hani media kiliŋ maŋ a bondi foloo, meŋ na i ye Pam Wale Radio soroŋ. Moo bee be jaakali, moo bee be ɲininkaaroo la. The question is, why, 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 why? Moo bee be ɲininkaaroo la, meŋ na a tinna, meŋ na i ye Pam Wale Radio soroŋ. Meŋ ne wo noo? Moolu be n text kaŋ jaŋ ne. But anyway, m be a fo la ali ye, n kontaanita le to come back here. All we need is freedom and all what we want. M maŋ lafi puru moo ye moo neŋ, wala moo ye kuma fo moo ma meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ali ŋa nendiroolu bondi n na kuwolu kono, ŋa kata, ŋa feeroolu landi, puru meŋ be a ke la, Pa Modou be findi la naŋ peacefully, and then a ye a la dookuwo continue, a be meŋ ke kaŋ, a ye wo ke. So, m be moo bee daani la, moo wo moo be daa wo daa doroŋ, we will always keep in touch with you guys to make sure that kuu wo kuu be keeriŋ, ŋa a yitandi ali la, ko kuwolu ɲiŋ, i ye a landi ɲiŋ dulaa kaari le. Woto moo te nte deendi noo la, anduŋ ali kana soŋ moo ye alitolu fanaŋ deendi, ka a fo ko Pa Modou should not be free. Ali ŋa try, m bee ke kiliŋ ti, m bee tara kambeŋ, m bee tara kaŋ kiliŋ kaŋ, m bee tara kuma kiliŋ kaŋ. Ŋa make sure the reason why i ye a soroŋ ŋa wo loŋ, wala the reason why i ye a muta, wala the reason why i be a detain in a particular place for no reason. Aniŋ ŋa try wo kuwolu bee kisi kisi. Aniŋ ŋa try ŋa ke n na status to ko Pa Modou should be free. A maŋ moo la moo faa, a maŋ moo diŋ kidnap, a maŋ kuu ke moo la. A ye miŋ ke Gambia jaŋ, wo leŋ kayiroo ti, anduŋ a ka kibaaroolu miŋ dii Gambia jaŋ, moo jamaa ko a ka kibaaroolu miŋ ke, a maŋ i toora, kibaari kendoo lemu. Niŋ a tara Pa Modou ka kuwo le ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a la platformoo to a te telefonoo yele la de. Tani nuŋ minnu maŋ lafi a la faŋo, i be a neŋ na le, i be a call la le, i ye a fo a ye ko Pa Modou, i be miŋ fo kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Bari a la platformoo niŋ i ye a je moolu interest ka a jiibee, because i maŋ feŋ je jee, i ye tooɲaa doroŋ ne je jee. Niŋ i ye a je moolu be interest, moolu be Pa Modou la radio fo la, moolu be a fo la miŋ be keeriŋ, miŋ be keeriŋ, it's because i ye miŋ je jee wo leŋ tooɲaa ti. Woto niŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti, wala ite ye a miira Pa Modou ye miŋ fo, it's not true. Muŋ ne ye a tinna ite fanaŋ maŋ finti naŋ i ye a fo moolu ye ko ɲiŋ niŋ Pa Modou ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo, wo maŋ soto? Wala i ye i la own platform wo create, i ye a fo Pa Modou ye miŋ fo, a maŋ soto, a keta tentiŋ ne. Moo je la ka kumandiroo ke a la radio le to. After niŋ a ye programmoo bee analyse, niŋ a ye a la miŋ be keeriŋ ka a bee analyse, a ka telefonoolu yele le, ka public la opinion jiibee. Ka public la fankoo jiibee, opinion jiibee, a ka wo bee ke le. Muŋ ne ye wo noo, it's because he is sure of what he is saying, and a ka diyaamu minnu fanaŋ ye, if they are not sure, they have right to ask him, Pa Modou, i ye ɲiŋ dulaa kaari fo le de, bari m maŋ wo dulaa ɲiŋ faham baake. Muŋ ne ye wo noo, Pa Modou, I am pretty sure Pa Modou be fuloo dii la le, ka explain i ye why. So, ali ŋa try n kana ɲoo mislead. Because niŋ n ko m be tu la ɲoo misleading na, a be m batandi la le. And ɲoo misleading ka kuu doo le saabu miŋ maŋ ɲaŋ na ke la. So m baadiŋolu, nte mu Home Digital la staff le ti. And kids programme n ka wo le present jee. And nte mu moo miŋ ti m buka politikoo discuss on my platform. Because I myself, I don't like politic. M maŋ politikoo like ka discuss. And moo te n je la politic platformoo to ka a fo ko bii ŋa VM je le, a be politikoo le discuss kaŋ wala a be ɲiŋ ne fo kaŋ about leadership or whatsoever. Nte miŋ miira about leadership, ŋa miŋ loŋ about leadership, wo lemu every individual, moo bee mu i la leader ti, fo ko jaŋ koroŋ ti jaŋ. Moo bee mu i la leader ti. Ali ye a understand ne? Everybody is a leader. Ɲiŋ president yaa is just a title. Title lemu. Title o loŋ just to give you dignity. Title o loŋ just to motivate you. I ye a loŋ tubaaboolu, kuu wo kuu niŋ i ye a ke doroŋ, a ye reason soto le. I ye i tambindi le, puru i ye moolu, i ye ke watchdog ti, i ye ke watchman ti ka moolu jiibee. Ntolu be wuluulaalu je le, wuluulaa kendoolu. They are all leaders. Because wuluulaa kendoo te a diŋo bula la suwo kono, a ye taa a yaayoo la. Sokora deenaanoo ye tara a buloo kono, a ye a tu jee, like Bama, for example. He is a great leader. Great leaders olu le ka maa wo ɲaama. Because Bama, niŋ i ye diŋo soto, i ye deenaanoo soto, i te a tu la dammaa kiliŋ, i ye taa i la haajoo la. Wala i ye a dammaa tu laariŋ, i te wo ke la. So, ali ŋa try, we learn from each other. Moo wo moo niŋ a la philosophy loŋ, moo wo moo niŋ a la own thinking loŋ. Everybody have their own mind. But with all that, ŋa try ŋa ɲoo respect, ŋa ɲoo buuɲaa. So let's try and make sure that we live in harmony. Ŋa ɲoo respect, ŋa ɲoo buuɲaa. Niŋ moo ke Gambia te taa noo la. Hey, president o, niŋ i ye a je n ko i ko president is just a title. Title o doroŋ loŋ, president doroŋ te ke noo la lawyer ti, president dammaa te ke noo la doctor ti, president ate kiliŋ, a te ke noo la minister ti, ate kiliŋ, a te ke noo la journalist o ti, president de, ate kiliŋ, a te ke noo la marché fo janjaŋ jaayiroo, a te ke noo la janjaŋ jaayiroo ti. So niŋ i ye a moyi president, president is just a title. Ka moolu maakoyi, ka kuma kendoolu fo moolu ye. So I believe that Pa Modou is a very good leader. A leader in a sense that a la dookuwo as a press, a ka make sure le, a ɲanta a la ɲaamiŋ, a ɲanta ka a fo ɲaamiŋ, a ye taa in that way. Nte miŋ be siiriŋ jaŋ, nte fanaŋ mu n fansuŋ president o le ti. Because every day I'm leading myself to do something good. Ite miŋ be n jiibee kaŋ, ite fanaŋ mu i fansuŋ president o le ti. Because every day, i fanaŋ ka moo le lead to do something good. Jumaalu lemu bad leaders olu ti in this world? Jumaalu lemu bad leaders olu ti? Bad leaders olu, wolu lemu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka moolu londi tooɲaa kaŋ. Bad leaders i ka moolu mislead. Bad leaders olu, wolu le bad leaders olu, moolu lead astray. Miŋ maŋ tara keeriŋ, i ye a fo moolu ye wo le be keeriŋ. So Pa Modou mu ɲontaŋo le ti de. Gambiyanoolu fanaŋ mu de. Anduŋ a be miŋ ke kaŋ, a be Gambia diŋyaa le ke kaŋ. Gambia diŋyaa wo le ke kaŋ. As long as he is a citizen of this country, he has all right to say what is right in this country as a citizen. Hani a maŋ ke Pa Modou doroŋ faŋo ti. We all have that equal right. We all have that equal right. Puru ɲiŋ kamma ko ŋa na ɲantoolu sembentuyandi. Every community have their rules and regulations. Every homes have their rules and regulations. Every institutions have their rules and regulations. Mansakundaa te ɲiŋ bee rules olu bee dadaa noo la. Wo le naa ntolu, we are called as the body. Wo le naa ntolu, we should look at ourselves. N na n kaŋ faŋolu jiibee baake le. Who are we? Bii niŋ i ye a je Gambia be kuma la, it's because Gambia is a nation. Gambia is a nation and is a country of its own that believe that i se i faŋ samba noo le. Likewise Senegal, likewise other country minnu ye a loŋ ko i ye fansuŋ independent soto. Woto niŋ wo be keeriŋ, Gambian diŋolu ye right soto when they are not comfortable of anything, miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa i ye, miŋ ye a loŋ ko i ye kuwolu korosi, i ye a je ko kuwolu ɲiŋ be taa kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ tara taa kaŋ a ɲaama. It's their right puru i ye finti, i ye diyaamu. So, ŋa politikoo londi aside, ŋa tooɲaa sabatindi. Because ɲiŋ politikoo buka moolu nafaa feŋ na. Fo niŋ a ye moolu murundi. Bii ite loŋ, sooma doo loŋ. Niŋ ali ye a jiibee, jumaa lemu first president of Republic of the Gambia ti? Jumaa lemu the first president ti Gambia jaŋ? Who is the first president in the Republic of the Gambia jaŋ? Bii wo le, the first president of Republic of the Gambia, ale, a ye freedom o fight le, a ye freedom o tu m buloo kono. Bii wo le, Jawara le, Jawara le, Jawara miŋ ye fankoo, Jawara miŋ ye a loŋ ko a niŋ tubaaboolu keleta, a niŋ tubaaboolu ye kidoolu fayi, a niŋ tubaaboolu ye, you know, conversationolu naati naŋ, a niŋ tubaaboolu ye hakkilimaa kuwolu ke, fo ɲiŋ kamma ŋa n faŋolu soto. Bii wo Jawara le, ŋa wo Jawara faata le. Alamaa Ala ye bankoo sumayaa. But a maŋ ɲiŋ bankoo to put into independent puru ɲiŋ kamma ko n dammaalu ye muru ŋa ɲoo kele. Wo maŋ ke independent la reason ti de. A ye ɲiŋ independent create because a lafita puru ntolu bee love soto ɲoo kaŋ. Ntolu bee ke kiliŋ ti, m bee ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, m bee ke Gambian faasalaa ti, m bee na national flag represent, miŋ keta red, white, blue, white, green. Niŋ a bota wo la, ŋa na national anthem fanaŋ respect. Hani na ɲiŋ national anthem faŋ mu, a bee taata a naata. Karandiroo lemu. Na national anthem niŋ i ka a lamoyi, duwaa lemu. Na national anthem niŋ i ka a lamoyi, yaamaroo lemu. Nte la national anthem maŋ naa puru ŋa ɲoo kele. There is no way. National anthem i ka a fo moolu ye ko ali taa ali ye ɲoo neŋ, wala ali taa ali ye ɲoo fight. Every day niŋ n wulita somandaa, ɲiŋ national anthem is our prayers, is our weapons, and is our, ate le na everything ti. Woto saayiŋ, it's like niŋ ntolu be kele kaŋ, n dammaalu be kele kaŋ, n dammaalu be ɲoo soosoo kaŋ, a maŋ ke feŋ ti fo wuliyaa. Woto hani bii moolu maŋ na national anthem maŋ respect foloo. Number one. Woto hani bii national anthem maŋ respect. Muŋ na n ko maŋ respect? It's because ite ye a jiibee. Every day niŋ ite wulita ite ka national anthem laa. And wo national anthem is full of prayers and promises. It's full of prayers and promises. Bari bii wolu le, bii wolu le, ali ŋa try. Ali ŋa try ŋa kuu kendoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo te taa noo la if we don't respect our national anthem and if we are not ready to defend the reality. And jumaa le be reality face noo la? Government alone cannot do it. Government ay body, wo na government miŋ ye a loŋ ko a ka a la day to day affair run a ye. Niŋ wo loŋ to niŋ bii, president te cabinet minister soto la. Muŋ na president ka minister soto? It's because wo minister ɲiŋ wolu le be finti la moolu kaŋ ka i la problemolu loŋ. Health section dammaa te a ke noo la. Agriculture minister doroŋ te a ke noo la. Lawyer dammaalu te a ke noo la. Wo le na we have the body. Ɲiŋ ne ye a tinna ŋa body soto. Muŋ ne na ŋa judicial soto, puru niŋ miŋ ye luwaa tiɲaa. Ŋa judicial soto wo le kamma, to enforce the law. Ŋa executive soto puru ɲiŋ kamma ko ye law enforce, puru ye judicial maakoyi, ye la luwaalu enforce ɲaamiŋ. But hey, rule for all is rule for one. So, ali ŋa kata baake, ŋa hakkili tu baake, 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 baake. A be kummaayaa la baake le, puru ŋa hakkili tu n faŋolu to. Pa Modou de, nte dookuwo a ye le almost saayiŋ, n si a fo ɲiŋ ne 2 years ti. Ɲiŋ ne sanji 2 ti, bari n nene maŋ koleyaa kuu soto a la kuwolu to. N nene maŋ koleyaa kuu soto a la kuwolu to. And every single thing ŋa a ke, hani a maŋ beteyaa, a ka a make sure le, a ye n encourage, ka a yitandi le ko, you doing a very good job. But a try a ke tenteŋ, a try a ke tenteŋ, a ka n advise based on what I am doing. Haa, a ka wo le ke n na. So, Pa Modou is a role model. A maŋ ke faamaa dammaa ti de. He is a role model. He is a legend for his people. Because a ye a loŋ ne ko niŋ a tara kodoo be a buloo kono, to be honest, n be a fo la, n be n kali la, n be a fo la, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ a tara Pa Modou ye a kodoo soto, a ye a financial soto, ɲiŋ Brikama marché a be a dookuu la le, a tara a maŋ complainoo ke faŋ. Bari a ye a loŋ ne ko, niŋ i ye a je a ka ɲiŋ complainoo bee naati naŋ radio to ka a fo ko, ɲiŋ marché jiibee a be ɲaamiŋ. A ka reference olu naati a ka a fo marché jiibee, because moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka tax joo. Ite ka tax joo miŋ ne kamma. Puru ɲiŋ kamma ko mansakundaa ye i maakoyi, i be bataa miŋ kono, a ye i bondi wo bataa kono. Haa, a ka ke wo le kaŋ baŋ? A ka ke wo le kaŋ baŋ? Bii niŋ i ye n baamaalu jiibee, waati doo niŋ nte wulita 4 o'clock, wala n wulita 3 o'clock, n taata marisee to. Musoo doolu faŋo ka n muta le ko niŋ i keemaalu ye i bula le. Because n ka futoo le, luŋ doo n na first day, ŋa musoo doo je, a taata marisee to. A niŋ a la futoo bee be a kuŋo to, musoolu le be ɲiŋ bankoo, musoolu be jaŋ, i be bataariŋ. I be bataariŋ. Pa Modou ka wolu siifaa le advocate. A ka wolu siifaa le advocate. At least, tooɲaa la moolu maŋ naa duniyaa jaŋ puru ŋa dahaa. Bari a ye limit soto le. Bii niŋ i taata marisee to, musoolu be i la waafiroo la, hani waafiridulaalu mu waafiridulaa ti, i maŋ a soto. Musoolu be sii la daamiŋ, i be i la menteŋolu waafi la daamiŋ, aniŋ i be i la jaatoolu niŋ kaanibaalu waafi la daamiŋ, i maŋ jee faŋo soto. A ka ɲiŋ siifaalu le advocate because they have right. Marisee mu marisee ti, moo faŋo maŋ marisee kendoolu soto. Ɲiŋ bee mu mansakundaa la dookuwolu ti. Bari ntolu bee ye a loŋ ne mansakundaa te a bee ke noo la. Ntolu bee ye a loŋ ne mansakundaa te a bee ke noo la, ŋa a repeat kotenke. Ntolu bee ye a loŋ ne mansakundaa te a bee ke noo la, wo le naŋ ka n bulu fayi ɲoo kaŋ. Wo bulu fayoo ɲiŋ wo le mu muŋ ti, wo le naŋ ka tax joo, hani n na koridaa la n ka a tax le. N ka tax joo jee, meŋ ne naŋ ka tax joo, puru a ye duŋ community la nafaa to, ntolu bee ye baluu, ntolu bee ye ke kiliŋ ti. So n baadiŋolu, aniŋ ŋa try ŋa ɲiŋ bee understand ko ɲiŋ bankoo mu ntolu taa le ti, and it will always remain to be ours. Bankoo mu ntolu taa le ti, and it will always remain to be ours. Fadera, a tara i ye n call ɲaato domandiŋ. N be programoo kono. So, at the moment, n be a fo la ali ye, n niŋ Fadera be naa la jaŋ ne bii, n be naa programoo ke la le. So, n be fili la offline, n si Pa Modou, Fadera kumandi naŋ, puru a fanaŋ si kunuŋ, a si wolu fanaŋ fo, kunuŋ hani saayiŋ, because protest laalu, kuma jamaa fo la le. Aniŋ fanaŋ n be ɲininkaaroo fanaŋ ke la, muŋ ne ye a tinna Home Digital is shut down. So niŋ Fadera be wo kibaaroo naata la ali ye jaŋ ne, inshallah. So n be a fo la moo bee, i be daa wo daa, niŋ 8 siita doroŋ, wala 9 siita doroŋ, stay in tune, n be naa la live la kotenke, puru n niŋ ali ye ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kacaa. Woto hani bii, n be a fo la moo bee ko n kontaanita baake le, n be a fo la moo bee n kontaanita le, n be a fo la moo bee ko ŋa tenku, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo respect, ŋa ɲoo put into consideration, n kana ɲina ɲoo la. So, kuwolu be laariŋ wolu to. Woto n baadiŋolu, n be a fo la ali ye ala baraka baake for being someone miŋ ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ. And please, ali kana ɲina, niŋ ali lafita ka n follow, ali si n follow noo VM International TV to, VM International TV on YouTube, wala Facebook jaŋ, ali si n follow noo le VM International TV. Minnu ye a loŋ ko i be n add kaŋ, because n na Facebook, n buka moo accept noo. So, n be miŋ ke la doroŋ, more, if you want to know more, please, ali ye a try, ali ye n follow. If you follow me, whatsoever is happening, n be a fo la ali ye le. So, n be a fo la ali ye ala baraka baake. And n be findi ŋa a loŋ ko Pa Modou mu ɲontaŋolu ti. And Pa Modou mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a lafita Gambiyanolu la. Pa Modou niŋ a maŋ lafi ali la nuŋ, a be sii la nuŋ tubaabuduu, a be taa la sii jee le, a lafita ka miŋ tiɲaa jee, a lafita ka bomoo miŋ naati naŋ ɲaa, a ye Gambia bom, a lafita a la ɲaa. But niŋ i ye a je a be siiriŋ on the ground, it's because a lafita Gambian diŋolu le la, it's because he want to see things by himself. A maŋ puru moo ye. So, ɲiŋ issue ɲiŋ. So, n be a fo la ali ye ala baraka baake. I thank you all for watching. Turn by turn play n ye. Wo ye ke mu n na audience le bye bye ti. Turn by turn, turn by turn. So on that note, n be a fo la ali ye ala baraka baake. This is VM Traoré. Nte le mu VM Traoré. I'm coming back in next 2 hours time. Diyaamoo siyaata. A ɲoo keloo siyaata. Diyaamoo siyaata. Keloo siyaata. A ɲoo keloo. Ɲiŋ ne be bankoo kaŋ jee. Meŋ ye a tinna. Wo le ɲininkaaroo ti. I will wish you well. I will pray for you. We don't want trouble. Ntolu Home Digital, we don't want trouble. That is why we stay away from trouble. Moo be niŋ i la problemoo loŋ de. Turn by turn. Bye bye. I will be back. Okay? Don't go away. Stay tuned here. We'll be back with